Funsionáriu husi Ministériu Turizmu i Ambiente hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta tuir treinamentu durante loron rua ho objetivu atu kapasita tékniku sira iha ministériu. Lia hirak ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandinho Vieira da Costa, ba jornalista sira iha salaun nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru, kuarta ne'e. Nia dehan treinamentu ne'e hahú husi loron 28 to'o loron 29 fulan ne'e. No ministériu ne'ebé partisipa kompostu husi Ministériu Turizmu i Ambiente hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta. Ohin loron hanesan treinamentu ne'ebé mak hahú husi dia 28 to'o até 29, ne'ebé kompostu husi Ministériu Turizmu i Ambiente hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária i Peskas. I objetivu husi treinamentu ida-ne'e oinsá para kapasita ita-nia tékniku médiu sira ne'ebé mak hanesan servisu iha liña ministeriál, liuliu iha parte diresaun meiu ambiente ho floresta nian, oinsá para atu bele hatene servisu i devér no obrigasaun se karik aban-bainrua Timor-Leste sai hanesan membru, full member iha ASEAN iha 2025 karik, ita iha rekizitu ruma, ita iha preparativu ruma ne'ebé mak hodi bele partisipa iha nivel enkontru ne'ebé mak hanesan sei tuirmai. Governante ne'e mós informa, treinadór sira mai husi Sekretáriu ASEAN, kompostu husi Indonézia, Filipina, Laos, ne'ebé sei fó treinamentu ba funsionáriu, ofisiais funsionáriu sira ne'ebé servisu iha Ministériu Turizmu no Ambiente no Sekretáriu Estadu Floresta. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál Alterasaun Klimátika, João Carlos Soares hateten, treinamentu ne'e parte ida oinsá Timor-Leste nia preparasaun adezaun ba ASEAN. Full member ba ASEAN iha 2025. Tanba ne'e maka husi parte tékniku nian, tanba tópiku ida ohin ho aban ne'e liuliu kona-ba fronteira, liuliu hanesan atividade sira ne'ebé mós país ida-ne'e afeta mós país seluk. Joanina Belo, STL News.